Chongbrwini sal saklaimani logi logino hasteo thwi yornani chengkha. Surma Bidhan Sabha amchaini Tipra Mothani khoroksa adong samung sitra tangnairok bai bwtharjakmani patimung kitingwi tabuk hasteni kwrwng kwrwng thaio khorang tisajagwi tongo samung sitra tangnairokno romna bagwi. Kaisano khorang samung sitra tangnairokno dakti dakti romwi kwrak majra rinani. Abo hai kheno Khumulwng Ma Takarjala khadumung phunuk Tipra Mothani adongrok himbotorni bisingtwi. Bo je BJP ni bike bahini hai khe gunda bahini bai bono bui bwtharjakmani bagwino chwng je Tipra Mothani chini warriors no omo hai khlaimani bagwino kha khamo. Karon buini dophani borok phano wngthung, bo chini demand hai khe chini dabi no bo somorthon khaio, bo mani nao. Oboni bagwino chwng je Tiprasarok bini bagwi bo chwng kha khamo, tamni bagwi chini dabi, chwng obo nangkukmani chini dabi, chini permanent solution ni dabi, chwng je Maharaj no asawi je chini Greater Tipraland sanmani o borok wanjwi bosong phano wngdi, hai khe thuruk bosong jekunu jati phano wngdi, borok chwngno support khaiwi chini bagwi borok langma langkha, abono twino chwng je rom, mane bwtharnai, bunai, hai aborokno chwng kwrak sasti rwnani bagwino chini chwng o jaga protest rally khlai. Police naiphwrwngthang bahini ni bwkhak twi khe bwswk jora twi tabuk o je miyani je gothana twi bwswk jora twi samung abo kha. Chwng to chini kwbangma tini chini aro Tipra Mothani leader rok aro Surma o thanglaijak. Oboni bagwi bomo hai gothana abo chwng detail kahini chwng teibo chini neta rok bisingtwi mannai. Phiyaba chwng aswk jora twi saimano obo BJP ni gunda mafia ni bisingtwi obo borno je murder khlaijak hwnwi chwng obo twino borno mane kwrak ni sai kwrak majra rwnani bagwi hai khe bono purui dati dati khlai je jaga mano tongthung chironi obhijan khlai phano bono rutugwi tikhlai arrest khainani bagwi tini chwng ma hai rally. A samung bwtang obo hai khe tangjak ya wng tongkha hwnkhe bwskangni chobarok bobo hai wngnai. Chwng sudu Surmano simi target ya, je BJP ni jeta samung hamya khlai tongmani, obo sara Tripura rajyoni jeta chini je Tipra Mothani jotto sengkrakrok, borokbo chwng alert tongnani bagwi khaio. Jodi obo hai khlaikha hwnkhe chwng o jagao chwng oro ladies model wngwi chwng tongya, bwrwi dol wngwi chwng tongya. Chini bo jodi omo hai hamya khainani bagwi, bono chwng protest khainani bagwi, hai khe bono mane chwng rokha khainani bagwi chwng aboni bagwi tiyar tongo. Tai waisa jodi omo hai jodi khlaikha, kuno area o jodi omo hai gothona tong hwnkhe, chwng aphuru hwnkhe chwng borok bai borokno omo hai rukinani bagwi chwng tiyar tongnai hwnwi chwng uansukgo, chwng omo hai tei khlainani, jodi khlai tongkhe chwng abono rutugwi chwngbo aborokno chwng rutugwi romlainai. Chwng to oro main khai chwng oro je Khumulwngo chini coordination committee o chini oro 19 ta village no twi chwng oro khlaijak tongmani, chini oro Khoyerpur kisa tongo, hai khe chini oro Mandai ni kisa tai chini Takarjala tongo, omono twino chwng jara oro local jara je tong tongnai rok, Khumulwng basi jara tongnai rok, omono twino chwng khlai tongo, sara Tripura o jotono khwda khlai khlai abo chwng saimaya, phiyaba chini oro ni bagwi chwng Khumulwng bai chini jehetu chini headquarter Khumulwng, omo twino chwng omo hai khe protest rally khlai. Hambai chini sara Tripura ni media person rokno. Tamni hwnkhe tini ni sarik ni jora o chwng kaisa chini khaduma ni rally bo wngo, tai chwng je chini 23 ni Bidhan Sabha ni bagwi je election ni tarik rwmani twi bo chwng himma botok khlaio. Tai Surma o bo chini kaisa chini Maharaja ni warriors thajakmani twi bo chwng belai khe kha khamkha. Tangwi hwnkhe chini dophani ya phano, buini dophani phano bo chini Tripura Motha o chini Maharaja no hamjagwi phaikha. Tai obo hai kheno joto sara Tripura ni borok bo muktwi kwlai khna. Aboni bagwino chwngbo tini oro o aboni bagwino chwng himlaio. Tai omtwi khaiwi chwng chini warriors rokno bunani tongnani khaikha kai chwng bwrwi rok bo bwskang bachajak, chwng sring sring achuk tongya, bebakno chwng oboni bagwi chwng choba khainai. Tai chwng obono bo chwng naio, borokno je jara naki duskari khainai rokno bo chwng arokha bahini no ma koio, borokno arrest khainani wngthun. Tai chini o tinini himnai botok hwnkha kai chini Mandai block ni no burakha kaisa bisi chwng oro khaio. Hwnkhe tai chini oro tongo YTF rokbo tongo, TWF tongo, Motha tongo. Hwnkhe chini oro tai tongo district ni secretary chini wngkha tongo Dorben, tai chini YTF ni vice president Brimohon, tai ang tongo, ang kaisa block ni secretary jwk, aswkno hambai. Tini chwng Jirania constituency tai Mandai block ni under o chini Buratai VC ni wngwi chwng tini mass rally khlaikha. Tamoni bagwi hinmale chwng swkango thangnai salo chini Pranjit Sudunama butharjakmani tei belai khe kha dumani chini wngkha. Tai o samung sitra tangnairokno chwng belai khe selengo. Tai next time rogo obo hai khe samung khaiyaui kwchang kwchang khaiwi bwskangni lamao naharwi himlainani bagwi obono chini borokni thani request. Kintu ba chwng borok jodi siring siring ya khe chini TWF, YTF, tai Tipra Motha rok chwng siring siring tongglak. Aboni bagwi chwng tini belai kheno kha dumani rally ma khlaikha. Tai bwskang salogo omo hai khaiwi chini Tipra Mothani warriors hai khe ba Bubagrani warriors rokno jodi kebo attack khaikha hwnkhe chwng Tipra Motha siring siring tongglak. Aboni jobab chwng nainai. Aswk jora tei jodi borok mani ya hwnkha hwnkhe aboni jobab chwng nainai. Tai bwskango teibo choba kotoro chwng nokhornai. Hambai media no. Tini 19 tarik January 2023, chini Jompuijola section ni wngwi 12 Takarjola Assembly Constituency ni wngwi chini khoroksa Tipra Mothani warrior Pranojit Namasudra, bo khoroksa Surma kendroni chini belai active khe, belai active worker. Bo miya hor thangnaio kaisa themrang borok rok bai, hai khe ba samung sitra tangnai rok bai boni murder khlaijak kha. Heinous crime, omo wngkha intolerable, intolerable, chwng omono tolerate khlai maya. Omo hai chwng Tipra Mothani wngwi kebono omo hai naiya, political violence tini omo hai nukjagwi tongo. Chwng sanai tini, where is zero violence? Election Commission no chwng swngnai tini, Election Commission no chwng swngnai, where is zero violence? Chwng tini violence nukha, chini khoroksa warrior ni thani o belai majra khlaijagwi butharjakmani nukha, murder khlaijakmani nukha. Chwng tini omoni twiwi kha dumani rally, hai khe ba chwng omoni against o chwng protest khlaio. Chini Tipra Mothani wngwi chini 12 Takarjola Assembly Constituency o chini kebo youth, hai khe ba TWF ni khoroksa borokni thani o khwnai, khwnai chwngsa phano lori kha hwnkhe chwng abono tolerate khlaiya. Haini bagwi chwng bwskango administration no koinai, Election Commission no koinai, chini omo hai kunu bwskango incident nukjakya na twi chwng naio, chwng naio chini oro peace hai khe shanti chwng oro jaga o chini area o chwng joto chwng wngkha public bai tongnai Tipra Motha. Chwng omo hai violence bwskango naiya. Chwng omono twiwi chwng tini kha duma rally khlai chini 12 Takarjola ni assembly ni wngwi chini TWF, YTF, Tipra Motha wngwi chwng omono kha duma rally phunukani thangwi tongo. Chini joto warriors rokno ang paiphlaiya hambai rwui chwng tabuk chini rally no chengnai. Hambai. Jotono hambai, chwng jotono saimano chini Tipra Mothani kormi Pranojit Namasudra hwnwi miya horo kaisa invite chai phaimani a somoio bishes khai BJP ni samung hamya khainairok bai bo lama ukulok lori phirikjagwi je jaga kebo kwrwi bolong kuthugo phaiwi bo manporoi khopjak kha, ampore da bai, rod bai, pathor bai emon babe bono attack khaikha. Bo jaga motamuti mane spot dead hai se. Ang omo kok kwchana muchungo, chini Tripura ha gwnangwi ang prai kok ma sao. Chwng election phai, election thango, phiya ba chini Tripura rajya o nwng naidi, ono state rogo amtwi khe violence wngma nukya. Phiya ba chini Tripura rajya o election phaikha hwnkhe no bulai soklai abo joto political party ni abo uansuk thai hai se. Chwng Tipra Motha rok violence hamjakya. Ang prai kok ma sao hai se ADC election chwng jebo jidi phaio. Chwng ma violence no kirijagwi chwng niji, chwng buji mujil khaya. Chwng ADC area hamjakgo tono hai se, phiya ba o je assembly election o. Bishes khai tao je ruling government BJP, boni yakung tola ha kwmajak borok saimano BJP tei kunu mojak phaimaliya. BJP phaini tei kunu lama kwrwi borok gundagiri, jemon ADC election ni chwng IPFT rok gundagiri khaimang, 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 tao bo sorkar phaimaliya hai se. Same BJP ta bong rup nai tongo, bong ta BJP ni je buphayung IPFT tongmani bongni je a rup nai borok tao walai suklai bulai cholai miya norok Mohanpur ani bazar o nukha na wal soyong montri ongkhorwi buyo walai je walai jin tonglai. Bongni bokhorok nosto tonglai yakung tola ha kwrwi kha. BJP tei phaina lama kwrwi, ekmatro Tipra Motha Tai 1 mas 2 mas bisi saimanai Tipra Motha kwplai wngnai, Tipra Motha ni joinai hinwi borok saimanai, borok kobor atong wngjak hai se tabuk. Abagwino chwng belai kha khamjak chini khoroksa kormi, bo saimano chini Surma kendro onek samung khaikha, bises khe by-election phuru bo chwngno borok chubajak, bo buini bosongni borok mano, phiya bo chini Tipra Motha support khaio, chini Tipra Mothani kormi leader bo hai se, tei kha dukho nango, miya horo simi khna ani bagwi bwtwi klaijak, chini kormi twi kwma thana chwngbo thanai bini nukhungo, chini Maharaj phai tong bo thanai, phiya ba ektal kok kwcharmung election phaiya thana kini borok bai borok walai suklai bulai tolai kunu manglak, election thanai election phainai abagwi chini khobor tong bo chajak already arrest wngkha. Phiya chini dabi je arrest wngnai rokno phasi ma rwnai, hai khe bongno mane tamo sanai all time je life bong je jibon tongsa bong jail o ma tongnai. Amtwi khe chini ekta mane chini party ni dabi tongo. Tamung nwng ta romjago phiya ba nwng ta party ni power yogwi thango hai se. Borok butharna bai kunu dam kwrwi tabuk. Je borok butharna bai yogwi thango. Jemon je Bishal Goro kisu dang CPM ni borok khoroksa butharjak kha. Tamni Miya bung pogwi thangkha. Sohid Miya. Bo borok butharjakmani yagulo bo naidi. 1 mas 2 mas por bono se bike rally Maharaj hai khe twi gurlai BJP rai samo BJP ni culture. Ang tini sana muchung on record no tondi BJP tei phaimala Tripura rajyo. Bo yakung tola ha kwmajak. Abo borok kiri korong jemon IPFT rok ADC election swkang buini attack khaio ta BJP rok same a bini buphang ni rup nai tongo hai se. Khe bwta bohino kwmanai, khe hambai yapharo ang haino nong tini, chini je tabo IPFT ni borok rokno jara IPFT leader buini attack khaio ta BJP rok same a bini buphang ni rup nai tongo hai se. Khe bwta bohino kwmanai, khe hambai yapharo ang haino nong tini, chini je tabo IPFT ni borok rokno jara IPFT leader chini bubagra bono kok kwcharjak, phai chwng bai ek khe chwng tabuk wngnai hinwi IPFT rok kaham response tong phai tamungno. Abagwi chwng ta ek ma tongnai, bwskang salo chwng kwplai nai abo chwng puro saimano abagwi bo tabo ha kwmajak bo kirijak hai se. Tipra Motha kunu Tiprasa hwntwng, Thuruksa hwntwng, bongni wansa hwntwng joto miliwi tabuk Tiprasa ni je o je thansa ni je choba o joto phai kuthum lai tabuk chwng joino thangwi tongo, amno kirijak bo hai tongo hai se. Hambai.